sovioi Jesu Krista rakeliu zana kini se pete kelu suya shiro jedo san zanyo ko tho sande theriu pasalan no kini siri zanyo ko thogoi pete kelu suya we efesa ko kenye tha thepfuno siro nye kwai ke pelela ngo ke mesheno ke la kelieso su su nye ke vi ke kola mozo su ke penyo fetho metho kha ga sozo niem ha thoma salari mo nie mi poburi ke melhanna ke mola ngo ke siri chali se chale ro chali ku krisiri theta jisurubi au ke zekeli le ro chali ku krisiri theta Krisiri me fa pengu die dizie kemias
kriti de care tafa kriti de care tafa go pete ke zishe tale ho kali le do me tale ku kriti de care tafa jisu aki ke vorse Kita pete keni sepo sepia Jehovah kishalie keni sedi Jehovah lietsalie keli di pomojeni vorle go bale kezedi gekho chalido tete serhu zapujaje pete vivezo que penofo que tho Jehovah no che do he gozela lerdi unke shuki ke masa hanusekela ke tezeka ntseya nipu he ko nse ke litiu nyuri tsen hedi je tale ke vi vaponu nipu calamity bu vor he pe ka wale ke vi sekonyo she nor care gosela vordi hebu ti soke vi ke sapo ke mesapo kerliti au ha prakela ke thejense yale nepu kidza haripie tigi kem he new cheleche no che he gozelia de inke shoki ke mesanu sekesa ha nepu no lerdi he ko donu badi he ko krohisha he ko chathale
di ke si ke view ni le he ko bu joy ho for di Department Hudo Kratakola Chaje. Sase Chaye Tenyu, ABCC Merikino Letoko, Mo Kikrukola, Chaye Tatao, DJ Nyekidini Mepe Soro, no, Ukapanafabu, U Council, Debo, Nkichapie Potunu Bawale, Ichu Medzidi, Kepele Kikrupetech, Kemene, Cheperi, Muchaka Sala Shakatula, Chaje, Idi, Ugo Jayetata Hakoha, Tusha, Sala, Paprika Zashate, Salaka Hubori, Tia Taho Pravadi, DJ Hetania, Devodi Udono, Deleke Zashakaja, Mia Kapanapa, Ukid the Boko Krishi, Diaquarkas Salabawe. American no missionary me mepek enie ke terdi ti hetenia devor udono dileke vija putcha sidi potir bregatala nie podir ke tafedi hepenga die je la preda ga jaha presidi maka kanur chaka salababe kita boka panovo ko krishi ketake tunu me Zuraka basso ko sape te ko khawadi dileke bi sabadi ko petso sete sala ko buthie Krista ke pele me chile di body Krista gi no ke ze ki ku bo chile di body do ko shi work pa no fa ka masaki no ke pa no so prabate we sala ko pette ko la no ke pa no fa ki de bo ko krishi sa ko ra ka saldi ke pa no fa te ziemo asie pragashik me ke hu por house di poti po 참하도 그저께 레사다마디 까 후보에 쳤으시디 우 미셔너리 메기 쿠콜라 우들 세노에고 고기 마케 비가 자식가 샤과 시디가 테지베가 베노퍼즈리에 저 테니 풀리 토스가 자하노 우코리 자푸미 프레 가 베노퍼딜레기 비하우자가 또 페테 고고 자바웨 메티차 hadda 보포디 우콜라 자푸셔셔리로 노모 아테기가 저 바보 메세노철리 바가 하하이르 까까 살아시게 텔리오 메야저 레토메 저저가 다 과과 살아시게 Zero tie, ABCC Krataushi, give it tosedi, Kapanoverja Bullet Tosha, Ukahu, Angami Baptist Church Council Kirkrock, who keep the girls say Bagadasus, Bata Sala, Uko, Kuhuposhiri, Ukohaka Tazedim, Hachaja, Hakuala, Ukojapulia took a Vigolari, ABCC staff who represent away, Mokotedo, Ukoki crew, Uletonu. Kapanafabu Zayecha Saliemo, Gasher Hobby Pet, that was the city. Workato Tigono Sherry, Gasher City, Kahupo Pushe, Gaziadodi, Kapanafa Japula, Hachape V, Hachape Zasokolago, Kachacha the way. Moko Krataka creature Pete, Pugasekimine, Department Kapigachola, Hapete City,
학과 세 차가리 시도에 그 보리치 세시디 그 번호프 테지에 뭐 우가 조이가 살아 프레시디 우카가 사이비 그 번호프 지글이 미쳐 프레티냐 베테가제 그 차티셀레도에 할렐루야 그 크렌츠가 그 마사 그 번호프 인가 속에서 엔티니키 베투베 해고 츠샤 시디 해고 부 보디제 돈가 마사기나 발라가리 하기테 데포테자시 헨디부 테제가 깔려라웨 너무즈는 하면 니고 니부게지 비고에 뺏고 제도가지 너 쇼바웨 너마토게지 비하고 라헨 테지아웨 너 포히게 크리즈노 너타자게 크리조 카베헤고 츠시디 헤고부 그래서 헤고 니디 바가자 하고 기타도 보태자시 눈해 니부 가자게 투노 니부 데메 우 Thoroughly vigorously, Ukiuko Capravadi, Hey, Nippon Deleke view, Savodi Hena Game Petosha, Heko Petsogasha, Kita Daponipu, no Heko Pichi, Heko Saladin, Teka Kali Hole, Nippon Deleke view, Heko Togala, Heko Tega the dinner Shobaway, Heko said the voting Sokin and Uga de Pukas and Japucha away, no Shojaway, Zapi Sisha way, Zabuza Puza, Galici, Dunya Deleke view, Savo Heko Petsogasha, no Jabit here. Anipu, Useo ye, Ukipu, Jono, Petago, the Shekaloshi, Hake Vishaka Shahabu, Kugi, Udu Tajabu, because I see the Galoshi, the missionary may hake chemical, Nipu, Japusha work a Shapetego, like a Tedeka Pizza Shawe, Janipu here, Nipu here. Here, Hekano, Heka Tameko, Heke Kremeko, Nipu, Nunesedi, Stigler, so steady, Nipu, Bekru, more Gossesedi, Nipu, here, Angami Bushirize, ABCC Croc, who keep with the care, say, Parlegata Hagolan, Teziawe, no Japek, who bought the pressure J, Hekobundi, Legivao, no, Negale, Stigler, Sedi, and Japusha Mokash, Nunaburi, Petagogi Parlegatola, no me, which Nunesha Penisha, Chrisaka, who Popogachi, Cheka Salashi, Dichaya. Janipu Jehovah Tem. No Jape he ABCC Segaba, Nipolia Tomeko Pet, what's the J? Ukevito City in Japuchavo Jagasha, Muno Kegele House City Uburi, Nipu, Lieto Chododi, Karenushi, and Japulia Tomeko Chododi, Upepilidi, Lieto Shavo Jagame, no Konon Si, no Comengu Siwe, Lanoto, Chakrabut Shadi, Buri, Nipu, Shasamoka Shokonushi, Nunin Nidi, Nipun Japucha Pajashik, Mesa Kochalekatolano Jape, here ABCC. Department ke krigachono executive member ko shiri mu hudo ke krigachono ke sedini pu ABCC office ke ba pette mo ja pette go tje ke zebu ke nu sipevi ke nu redin zapun zapula ni pu ke zedin zapu chepevi chepe jasa ko ke lu shije di chewe ani pu Jehovah sio he ko the he ko jaba prega he ko bulle pe jale pe su ke le me pu shije he ko bun kinu dile ke vi usile ke dala ni pu heko te heko niba heko bu heko niga ba ha sedi heko buri te me ka kra krisa sidi ka ka kra ke mu bawe heko ba ko la ni pu rop foka da do ka shoko le nu sa ko le ka to la no te heko bu de le ke visa ka cha chiri heko nu se pe ni se je di cha ya te me ka kra he missionary evangelist di le to sha ja pu shi we heko la shi cha ya ka te ka tu ne shiri por hi ke mu krista ke hu po wo chen ja pu le to sha ga ja ndi le ke visa ka ko non to pette ko sepe jashe si di nzabuki je ke tsume me lo vokale shije di chawe ake kria ka masaka pa na fam pe zile nza tsele he ko bon sikele ha ko halla he ko nipun te ka kale hole so la he ko bute sikele ha no he ko bon ja pusha so mo ka so he ko ja ba prega he ko bon le pe su sa sha mo cha mo ka so nuni bu he ko gino pa prele ka to la he ko cross je he ko nunya se pe ni je jo te nipun de nza pusha mo ka so nde to no to sa so mo ka so ka krabawe te la krista ka u popo ka ni pu sie ka je pu no no ko bushiri nde to shimo ka so nunya bu pa le di to pa di japu le to no to pa sa le ka to la te krista ro che ka ba di ju sie ka je pu ko nunya she pe ni she je po ti ni pu no ja ki to ki diga chikwa voto je he ko simo so la he ko poti pete no doje pa ba mo sho mo nja pu she ga je lo she he ko ni pu she mo ka so
不是那个日本拍个了，那个不，你托什么个说哈努啥巴，努不啥巴那个多了不，他可是个胡婆婆个真的，你不，他们个努是比你是这，是的，你托没不多啥巴个里面吃这的菜味，就让你不就好吧，那个不会个那些，你给那个没什么老实的，他们我是的查个是，我给本来是的查个是，是那那个查那个大本来的他这样味，这边那个查个是别的我们那热是，我那个。차시야 시조시 해고 차이고 매도게 해모 매도게 비체베 빼떼고 기시게 류시제디 해고 빼떼고 갈라리가 더 주스자노 차샤웨 아멘 소세제 버고 밖에 누가 저디 발에도 슬라로 그냥 코리도 매个差事的多，个 create 个么啥个不能分，不是，你个 create 的里个么个 create 不是那个 create 那个我们觉得那个不的，所以呢，他家个 create 个这个 support 这个那个乱不是喂，咋不在他这不个历史里接，就那那个 create 个是那个我们觉得是哈，咱那个你的，我那说个来是的，嘛个都要不要看别人给你不能说到的，你不那个你不太在什么喂，那个你的看个是是个侬看个是没白得不太讲个历史里接，那个早数是那么喂，但他你的你不看个是那数是没喂，那个胡不是。Shikiraka kakasher bizomanya tenu kapinz pressidi heko bu na shogale nunu tajang pregale shilije heko nidi kakashigi nunu nipun zawi chike me sa ko kele chije di chaya jono jaben chato shale shike sha ko pette ko zije burhi ke grinon chato shale shike shigi nu tajangule ya labu tajangule mu ke huburi ko ginu tajang gale ko lan tezia we the nipu no he ko prega shike me he ko buti je ka sabo praga le zedi he ko abcc nipu he ko de bo nipu nkiu chepe potu no bawale ke che he ko busu ser ka saladi he ko bo pa ke vishe ke chunu shiri ma ka hubo shikan jo he ko bu he ko nunye ke ni me shidi he abcc de ba hor ka saladi hem ho zaza te ko shiri pa ke vishe ke chunu shiri mo kapen de le ke view no kagashunu la kagashunu je he ko ni sa ko ke le shili che si de ko bu ka tu kare fe de krista za che ke me ye she pe ja sa ko ke le shili che ke vi ka shwa ka pe he ko tsu she de he ko bu no shoga le zo manye he ko bu za no ma ke dio bo khashile ke vi po ti ke vi ngola ke la pe zie mo bu ja pe he ko kagashe pe te ko mu ye she di ar hale ga ta jisu za no chasha we amen ne ko pe zie Give you all get a jack up here, keeping your foot to say away. Oh, Jake, I told you, for be uncle gets a leg to Lero, a big or
구소쿠 보누누 디에게서 전고 개토디에 프비에 게살레게도 하울리로 고 디게부 레슨 벤메디 프로세더 뇨기누 케페냐포 부 게서디에 테즈 케페냐포 세제게 시고 기누 마케 크리처 무포차케 크리케처 우포차뇨코 쳬보 데리 텔라 저도 띄우는왜 뇨부 우츠서때 오에수기다피에 마페테코까지 우츠서 무수기누 띠기즈페테 츠길레조 오기누 게페냐포 자제 크루 무 오에우 게페냐포 리투조 무 마페테리 보디에 게코 ትዮ세바 보에게 분마 츠게메사와 디보 게코 게자 토자자 바테 오츠피에 띠기데레코 키요 베코테 무포자 조리 우코자 키요 베코 오니푸디 Jesu Christa zano kenisedi work ba betego kelula shawe zero online nu zo shiri kitike nu body online ke pekro ka ba go zo shiri river vetseke petsenu online nu ke pekro ka ba betego zo shiri kelusia ke penefa petibo kapyo go zo shiri go bu podie ke pumu ranala le ke vi ti hau chika sla po pezie thorwe uko Christ our foundation. Christa umedzeu igachu ke pouvorja. Program no topic popia appellesha mo appellegasha topic uliro who is Christ. Christa supoga igachu. Deri vokata nipu janye ngo dike pu aniu ro Christa supoga igachu su ke pu pedisa shwade. Asla porhi kriza gachu pono Christa zepuzudo deri hoyoke di pesedi Christa semorosho bime mori Christa pomhatho mogo ke di polar Christa semorosho biga iga chatienu no hakropo ke pushne ugo Christa mi ke pelle hauha nanya ke kraga ba dono option pome mo hawa semora ke shot tho ke kot ke tho ke khot tho edoga ige ugo ha grupo ke zedi lesson adamu ifunie ke penefe ni mochwadi te tsugata sie ke penefe mo temie dono ke peroga jo hapo lerde ummotsli mogacha uneasy relationship po parkata sasa uko siba mutemie pokita die early di ke penefeze ke petse mimi gata susuri musha mo ke penefeze ke petse kata susedi ke penefesi gacho knowledge of God suri Hatsamieda Hakropuno Kakurita Karapta Hakropunuliro Zida Sidi Kapenyo first seek a jury Hatsamimia Voda How ham hapuri ungomo how ha natural process pozo Ugo uzemi vi segatropo balivi there is sukozedi tieka noker tramodali ro Udzesi pesho mimia vodaya Sidi kanotatiwe pokim hebashi Porhidomo Siedeshi Gaturi Simodaya, Uzemizori, Ukreto Mizoshri Gatan Vordaya. Like a perogaja, Gerchagaja, Habamodaliro, Capetsemia Dadi, Hodesimo Dagaja, Sunuvodaga Sungulia. Uka Penefe, Pokita Die,
太面子的国头吃个这 fellowship 就是吃西班牙的不？太面人吃了，那个这就是吃西味子。mu vordi po Jesu Christa ginu uko rich hoshga cha uko sige chukro po kepu shne uko peneva po kiza tie temeze kar chga chu pette wan yamodi do ni chidi uko chvorga cha uko tiginu prasha ibri po pono tietse uko peneva size ke sigo so size ke sigo kinuri dele vor livi mori temige creed mia ko kino shiri ka pen fasile ke vi chari khasha mus ko gino ha ke creature mo pocha ke creature various forms the right forms siga chuno no upono go vogata mi ko chvor ga cha susungusha acha ke rio ke pusha ke neuli ro Jesu Christa ke pen fa pesi pengugasha ke khothozogacha the most complete revelation of God susa ke zedi leshne uga benefe upono ko morivo gatamia ko Jesus Christa zasi mojeri skor chtoga chugo lelevi general revelation ko pobaya henunu chapo takepo henu nature no Temia Gorach to get just a ngulido. Moon nature liro general revelation. Pota Temi peteri su silikevi accessible. Poti petenu, techapetenu. Nature's ngulivi musgino temir chivorgacha saserinusha. Ha ungo gachakropo ugo sileba. Ugo vogata on the resusa, ugo digapu, kinuris sicha. Kijawa dear hibaya gaza. Uko ke vepi luno khashwa ligevi bava dobono equator keri po metsoki po speedo puga cheso bava dobono kilometer ni po krisoro di hetenia pengu speed se dir veba gacha der ke Jesu Christa hadith hazepe bagachla ugo butte chudamo melluridamo idinu se hibagelie nature u hakosa lisi hakosa tiedzme ko su silhomeche ugori chikinu siba very sick monuzo shire haiga chukro nature haiga cha nunu pochau sipe sumo nature sipe vimo auga penafa haiga chukro no urch dole ha iga churi sikrami milekevi bawe zero scientist me puga cha ki jo positions o shire potu thoga cha siga churi puya Hoyo nyeki penyo zada zo shiri su letordi hubalin jiga chada diosi. Hoyo petse zada zo shiri su mekutordi life sasa balin jiga sasari puya. Chasi torsh zo gacha. Muha koha per fe idi leshali rosusa. Nature no ke penyo fu poto uzo gacha susa urch baga susa silido. Deri hako zomodi Kemu tiengu ya ka jago nuzo shiri. Henu viego mohoshilio kita deburi. Unishi, chisi torshi shiga jasasa lelivi. Nipugo, nipu zero o sipia moderi. Ha nipugo, gija ke zivigo. Haidi poto ke tekri parda ga jasa. Scientist mie su pelega chiri bapi. Tiedza topo tipo no hapo vordi. Ke jotsa sidi big bang bono hako hapete parda gacha sidi ke hero reset deli ha hotsidi reset deli hidi divorce gacha pu there hako design petem ho legashi ki sitz gacha mie poe hako hatsh ba gacha sus mutu zodo ato hako hobadi ugo urasan hakrapi hakram hape jogacha pe jogacha poshades kita Tebo bashi. Mu poris yesho mogacha. Hakropo artificial color gropo kerisero voting with how unor lada more unimo degacha ugo totsega juesia deri. Capenefum hato. Poshitski tebo bashi. Poris yesho mogacha. Dizagachu, Zizagachu rizivi, Krasagachu rizivi, Poshits ke krigacha. Pet zivizogacha. Capenefam hatsasi torzole. Mo Haiga chipo,
nature mo homeno le liro mo homeno le liro kapene fo ba pat tuzuha hakono no ur chba idi henu zekemewi ga banu no nipu ve ur chle ge vi mu ur chya ga ja ti ge chri ba ga just smusha general revelation ke kripuliro ugo history ri uge benefe pom hasinunu seye ko bigacha pesashia there is ko potiu se din negate lawaya ga jas seringusa post sovereign power greatness nunu seye ko popisier sha deri diezenu thale modar ko bu ko biepe jlawa ga ja pot jenu baga cheke medi hadi poto pette me zaba ga cheke me deri uko history mohovoliro seye po history no kepenyo zie po zie po mato po handu mutto ga josa Israel me seye hayono seye ke krado no haya tesipie party no sedi pie pie potemie chile Sinai ki jutu ginunu mosa zedi seye haya zedi covenantal relationship dietzi die khochlie mo a nke penyo futstuo I kecha dietzi die quality high version di cheka krade Sinai ki jutu ginunu dietzi die khogeleusa deri u potigrupo no ugo chere to kataringo potigrupo no jada ka to hirisha deri lavordi tie Israel seye haya ha take a sorry bagacha I kepen fa ziebwe seye haya ro godo ke mosie seye haya sam ha po potapuri take a so baligodo potapuri bamo igacha ugo tetse popuya tiche kriese ke zievo kataki France make a deal King Louis the 14th where how mathematician mu philosopher Blaise Pascal du Capsodi ka kepenefa baga Jesus no japuba me no push levi me di pokatso mu Pascal poki pugacha your majesty well your majesty the Jews isi judame ko mohosje ke jau ke diu kepenefa bo bawe o kepenefa zie seye haya hagi bagacha history mohovoli ro kepenefa haugenuri ur chabagacha sasa lelevi tie seye haya pesepe megacha ugo tedze siba ke debesidi ke depet jwado gacha tebesidi mi ge chwado gacha vakekrado jeje der ungo gachigno kolye isi vorjemo a peletu gacha hayo haginu uke penefe hatse gacha me khonye gacha me sinye gacha me no khodi silivi gacha mo ha haginu pom hatho pokaja poke kori pe peski jo pesiba gacha sari lewe ke kripono lero ga penefe ki gem hega chipono ugor chibaga mori tietse tiu no pori ga kri gacha no chibaga lero temie is a man, human being. Mo how hagino ke penefa si legevi jan sri basse. Kerkala monya u ke penefa porhino no temie tsese isi. Created in the image of God. Sala u ke penefa mi seba. Hagakrano. U ke penefa zedi ke magically can enjoy. There porhino no go chega sala we have a lot like God. Penefem he segacho ugo giriba mu lepetse lerliro ugo conscience unnunu hapo potu keker idi thasya gaja suwe kepenefe ugo chega stiki supie ugo system no khasha software program he de ugo format so what here sla society pete culture pete no me dukri gacha vimo gacha so ka me dukri ro vimo moga ugo diesu ka pugo to bamo village council asi de ka ugo tithie me dukri gacha vit mo shodoro so ka puga cha bamo
태미우 기누 도다가저 우고 와이어 츠가스누 수 사카사도 다가즈라 하이가저 the law giver uke benefesla hapo pottu modaro ununu sidaya pottu valiro uke ramodi sunu volia uke benefe por hiuno uke 츠가스라 지게 츠비에 태미에 츠스라 태미에 모호바디 태미에 쿠뇨 기크리 우고 히디 우고 도고 페페수쇼 que benefe boy ugo seba ugo chse mu ugo zedo que susuri sido u conscience how ha menyo semor so que ugo ke pupuya karlam nya how ha kem che pe krat horta liro how liro que no u kem che salimodaya tabiu ke salimodaya sidi pottu ke mo puri japu che badaya sika so voda que to e athidiu che ke meri que che lu voda do there is simoli ro Henu viego nature no shiri mori history no shiri mori u temie u conscience no shiri u kapenefe high group no pokaja mo pom hasipia temie pesido zogacha susa ngusha deri u ko question no lavore Jesus Christ se morsho bizome u ko su no lavore so do sala hako ha nature no ri urachodo history no ri urachodo u conscience nori urach to mom ha ke kri ribalo ha ko hat se meta u ke penyo fe ke ko po power so wesi levi ha ko geno ke penyo fe sovereign greatness ma pe te ke khaseba ke suri si levi mori ke penyo fe te jopie u nu she ke suri si levi deri u ko posit Dudaliro hazieza moro hanue metile genjega josu balo. Hako havise deri ugo krohit sile mogaja nuba. Kerkrila manya mie posedi krot hocho doliro. Kesi morosho. Kengu morosho. Mutemio si morosho. Aho haleba di chedo ugo hokipo kishikiya ho arranged marriage ko pori baya kasi motodi mo aze mesika che prese ke se po pokia do baga to su vordi aki po dilio sever aki pu di ukrno pokia le morsho si bada asla posi ke me jezo posi pe vimo de kia le to thada ho di aki pu vor poseva si ke me jemosi deri sidi pokia le kasu leva de u poseva jeho si me chezo berna nu ba por nas nu she morim hatho siga che potba she mori posiga che fo she ti che sute de she hakro posisido deri poje sibade deri vordi the person haidi temie poseva haidi kengumo ke the person of God. Ugori kepenyefe zedi ke krotholado liro ugori the person of God. Kepenyefe pomiu sit tumor shogacha sunusaba. Poke kokaja pom hasigo zedi ke perogelie chelegenje. Hakro posili do krohile do. There relationship no lero. U personality nigacha temie to ke perolia ke chekemhidi. Uko chiri kepenefe sisa morsho ke tipo nuba muslano verse uko verse kenyenu parte hide deri poti tu vorletse uke pen modi Hebrew preparation do Hebrew chapter 4 kusok kenyemu seno deri tie telatsa tiu nuwe nyobu urachdo de Jesus Christabu urachdo gata ha nature ki kri mori history ki kri mori conscience ki kri kalamna hauliro temie poto gor chto da gacha person poto gor chto gata sus pude mu pues supoga pues u ke penefer hit tu zo gacha sapu ugo vogata no sur nesse Galatia die no pugacha Deri potit tu vorlitze u ke penyefe ponyo ke tsedi tenumie fepod ginul huvor tejo chrono penyolie ahanam hakropo sedi ke zashin de baker klamnya ugo ke penefe ze ke perogote ke penefe si morshode
Mu ke penyo si ke doe po person, the person of God, su si di ke per romoli kenje. Mu ke penyo si ke do we pue te mie che vorse motoro ukwe posila lenje. Pue te mie che la te mie me vi vor molio te mie che vor moro ukwe hadi person to person relationship sula parli kenje. Sala pue potit tu vorlitse. Te numie football dinul hu vorgeje te mie che di vorgeje su sengushe. Extraordinary mission requires extraordinary arrangement. Mission haigacha chmozolo mo haigacha chdogacha sno hagropo krigacha gropo semor shode tlanu go the virgin birth of Christ puseginul huvorgacha fupoginu huvorgacha how haleshike Hai molian jagatala, hai vorgaja ugosusa leshike. Muke dipola pusefaginu huvorga. Ugo tiem hapo kezedi egrichele givilo so kapanefe ugo ze kaperola doro sope temie chedi vor ugo chmorsde. So genure bazunhe. Mu temie chedi vordi ugo chodoliro kim hedi vorda. Ugo susa kezedi leshike. Kedipola pusefagi Virgin Mary gino Maria gino vormoro shotaga. Oko tejeu siba Mariamu Joseph unyeli ro kerido di kavakawa gata sus pusha katoleshe ke we unu shiri sur rabbi mi ko katu nu zo shiri ibrimie kianu unu yu ro ukianu ro post stage kenya baya. Postage poliro kidushin mu ke kuliro hupa isiasi kidushim ro ke dipoga ke vakhagajo betrothal musu ugo susari ngusha ke pula ka su jonre thupe ba ugo vordi jisupenyo ko to tiki go zashresu mariamu josefune ke vakhasetu ke tas ko suri ngulie mu kidushim hawhali ro ke vakhaleta li ro suliro legal status suliro kesek Kimienu fuchat tudagacha postatus rosu paryash suyashe legal status rokose vordi tenute fuchidi kezel humolo deriki dushimwe ke vakhale gata sue ke rile gata susate uko engagement nuki supi muki dushim hawha chile tadi potigrupo kefeya o tiche po messe krikere ke ni messe ke chaga ziba livi des messe ki posusa o ke va khapi ke just sa chiasi mu ke va khaga jati haw hanuli ro vordi o haidi ke se ke ngu ge social contact hoki pos ke nguri ya zonie simoli ro pe kre ke se ge die tomo siamo ke set ke ngu mo zoti todi tiche posieno no kidushi mutikeli sieno no hupa tiuno ke segari ke just sa ceremony su se pi bayasi mu how dono poti haiga bauno refshiri kresau shiri so masaba ga ja dietomi toba ga su japu chsele ke vi tipo morika kraga basuri ngu parta le ke vi siga tipo yasi si badi unia work sekeri ke liye suli ro uko nu ye heuri chapa chasya si jatheni ka chochvoya ga jas seri silie moga por hiyo posile ke ve lo vordi galil kanano nu ye no uko kubezu susa jadadi jisuno jo mariabu ponunya sewa musno no zbesedi kubez kubezu chigasa tajeju par amanya jaga krak kriebada ya gazala jaga krai hebada ya gazala asla posieta tesus merevoda ga tipo no jisue po first miracle chsa unye ke dushino ke sekerile ke vakhaleta liro kimyenufu husband and wife diesuri seda yashe musika pat tipo no maria nyoni fotota ga su sili muhano joseph
Ponyoni foto kata sus asu mozo Joseph asu meche lamne u jonunu u ko kese ke sri chamo kala Joseph asla mi thomi pozo kala pe credit po su ke viewa gato po khawa gato su hersie Joseph involvement bamo Maria nyonif kata ho Maria roketi po kemhega Maria tiki delio ki haidi pu as pu semia fu bozolo Maria ri poto po ginu situ ba po tepu mie zeke per romo zolo ke jesu kiki dim ha ho chileta sla Maria ri met ba Joseph ri met ba ke jesu singulia how ha Maria pu sefer ke jesu affirm chigasa su meke metigasa japu ke ni gnu su par Sasiri Joseph Jisu no pomozo gacha katolesha kategori su menyo sedi sega just seringusha ogo mati ke nyekere seno sile di unyoyo shimo there sile di unyoyo the young child mu pojo his mother Joseph samodi today ogo Joseph already Jisu no pomozo gacha no today sile di unyoyo mu pojo ze Egypt no tsudali isi verse mefenoliro sile di unyoyo mu pojo ze le di Israel ki jenu lavodali isi ke tubazo Joseph ki pugacho sile di unyoyo ze le je mo nkimi sa ze le je isi mo sile di unyoyo mu pojo his mother already Jisu penyo gacha hanu Joseph zeke kemo gacha sus katoleshenri su menyo sedi ugo musha temye zenu o mythology group also sishe gacha taje luki hakito gacha susri muzo deri temye zetu no in all of human history pusemye fopo nyo nifle di nyo pen nyo gacha taje ke kritomo haura bizo Pusemye fopo noni fabada she ishali ro uko haidi lege ro conclusion pozo ai ntesa miezeka sete ige chuzo deri hanuliro conclusion kri exception Maria kelhunuliro hauliro po conclusion kriuliro kemasaro faginu noni fagelie su conclusion how hard be hemizin mohokergacha Ugo kemasar figi nunyo ni felega Jesus o kim hele shi iga Jesus go lemedo speculate ga Jesus sepi moravi kidi chile moda keriki to popono uga penefam hatche ga chugo no kemasar fu we ka suke ziko zko ki jo por hibamo loga Jesus go mogi meledo isidi po di push moti di parda di chase ga chuluro para isia iprimitin musum hapo bagamopo Hapori bagamo posu parda gacha pushmo parda gacha hakasat tu po parda gacha slavordi hano Maria pusefeginu no nyoni for gachari chaya mozo gacha po dere hakasat tu po shagasha kamasaro fe pom hakat hatsaga go sidi chaya mo sidi chasya gacha tige pozo Keriki to sekere penguno. A tenufe nyebu kengumoto poye mo nye dono. Tinheo retsegatuno diahau hapar. Temye zepe teno in all of human history, Jerry. Uye pugachu liro seed susa tepumia. The seed of men surabipuya. Tefunyo, unyo, uye precacusa, tefuginu parkacha susa sia. Deri, haivorgato, tietzatono, geriki tono, pupieto cataliro, vapor be tenufa ziepu, tenufa ye, the seed of the woman. Tenufa zie, tefu modi tenufa zie. Sala, how pivor di Jesu Christa penyoka vorun mosliro.
pu se fe chiu nu nu te fu chiu nu nu mo di pu se fe chiu nu nu Jesu Christa thu vor ga cha su se chwe u ga ke di pula ha ha ke puwa mo ke di pula ha me yega elira John F. Walworth, President of the Dallas Theological Seminary President, post statement for prisoner. The incarnation of the Lord Jesus Christ is the central fact of Christianity. Upon it, the whole superstructure of Christian theology depends. Jesus Christ temye chevor gacha how haginu just ugo theology ka krapordo superstructure. Doctrines ke krigacha ka krapordo da how petevordi how ginu how pepom zechdi how zeke khedi balesi u Christa mi ke peleus ke penyo fe temye chidil huvor siga chuzo su sile gata se sa siga chuzo nanya ke krigo ze pette ke kride ke penyo fe temye chidil huvor vor husa ugola siesha rila siete kunye bola vor de ugo zele do in a nutshell susa Christa mi ke pele mo hanu mo ker ke chesla hanu jisue temye pokrno temye moliro pokrno temye moliro if Jesus had no human parents pues su moliro pues temye legenja mu pues temye moliro temye mhedi no sidi ugo release legenja ugo dopigo ugo kereko siti legenja zla pues temye Maria genul huvor temye genunu benyovor deri hanu po jo kenyenye temyeta liro if both parents were human suro ugom het tulade muke pumaziu nunu lavor sotopori hanu po zo kenyenye temyet tuda liro ugo kike dipo ke krida Adam gino ke puma ki ke vorsus porisu terile genja musu terile moliro poroshori su mesati modado salanu nu pue temie nyoche morosho temie chdo ke bala salanu nu temie gino nu penyovor deri pue ke kritate mojdo ke penyo furi samorosho sala ke mesaro fuginu nu nyoni felie mariaro ke mesarfa kinudo sla Jesus Christa mo ke shtike Jesus Christa temie tizo fully man 100% man mo po mo ke shtike pa ke penyo tizo fully God 100% deity divinity loko susapuya mo how ha tiche Christa me tiche tereki centuries vordi diepengu kotso how ha ke pula council ke kriga chogono ke pula di cho ugo ke pellewa hai ho ige chusu me ke metila sesi ar krizadi kropo statement kropo presta council of Nicaea hauli roti che kresedi me fe pengutiki ugo pepi ke sholi ro Jesus Christa perodi pepi ke sholi ro one Lord Jesus Christ the Son of God begotten of the Father that is from the substance of the Father he is God from God light from light true God from true God begotten, not made, of one substance, homousios, Greek mediano, of one substance with the Father. Pose, po quality pozo, homousios. So, Council of Constantinople, tiche cresedi hetatapo. Kike hulaga churi uko sumhezadi pepilasha. One Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light from light, true God from true God, begotten, not made, of one substance, homousios, with the Father, isila. This lavor the Council of Ephesus, tiche kri dedi serapotigi ugo haidi council pepilasha. We confess therefore our Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, to be perfect God and perfect man, consisting of a rational soul and a body. He was begotten before the ages from the Father as God, and in the last days for us and for our salvation. The same one was begotten of Mary, the Virgin, as man. He is of one substance with the Father,
La ke penefe tuzo as God and of one substance with us as men. Temiri tuzo 100% temie, 100% God. Usivori Council Telazapo, Council of Chalcedon, Great Yedi Hipengopo. Hatsita theory ke hulala dim hagropo ke pula ke trainees odere how hapo definite, how hapo pepi ke metiwa gatas nurileya, Council of Chalcedon liro. Following the Holy Fathers, we confess with one voice that the one and only Son, our Lord Jesus Christ, is perfect in Godhead and perfect in manhood. Truly God, truly man, that he had a rational soul and a body. He is of one substance. He is of one substance with the Father as God. He is also one substance homousios with us as men. He is like us in all things except sin. Ke pumanuzomoliro ke kripetekono chepu temiriunu ukomhet tuzo. Ikacha Council of Chalcedon tidi gerchebie pepiwa. Hakachego die kerekenyeno ngute. Haigachelanu Magachego die kerekenyeno. Poginuzo ke mosie kala ke li ke krip porige. Ke krilamunya ukela ke li ukela li moro ke shola ti croche pudono teza ke krip poritomo isi. Hanu ugo lesson ne ke chuliro. Poginuzo ke mosie kala ke li ke krip poritomo gacha. Musilio kim hedi ke lale doga. How? Kim hedi ke lale vidoga. So ugo chakenyo ke sedi hapok chakenyo ke pushikenyo liro. The superiority of Christ's sacrifice. Porotowesa rekriekomu vikomusa. Poginu ke lali ke vi zoliro. Jesu Christa rotororiwe ke kripeteko ki jade peteko ki rekriede. Isi ke chu ngudo. Hano Jesu Christa Maria ginunu, Pusefe ginunu, penyo vormoliro, musidi pue porkernyo human parents tizoliro, tenumu tefuri human parents tizoliro. Oh, pue ke dila chile mechie, chadaliro. Lamne pue ke di enuker David yegino. Mu ke di chile ke vi chansu sabazo. Deri me ke lali ke towe chile kenjide. Ke di e chile do. Deri ke pumanunu mi ke lashagedo suswe po chelin kenjidado. Deri pues simo kachela poro toshiri po sacrifice shiri viko jako rekriego ke chesuse ngushe. Poro toro kira bunuchega po location no. Aaron zievoliro mu Aaronic order no ugom hoker liro suseliro Rothose Kamasat Hotsuno, Kamasasiri Masagaja, Holy of Holiest Nuleya. Musuno Tichepo, Sno Vapo Lady, Ugo, Kepumago, Rosho, Susa Roto Susachia. Legajum Hoza Zivo, Pichagato, Zivo Gajato, Potopo Chagamasado. Sidi Sasino no, Sidi Ledo. Ticheka Prachamor Sugaja Susate. Jisu kirapuno po poro tororisu se sevoshaga katoleshe pugaja asia presdo ibrit hefe kusomefe dieno kirkila manya kristazo ve temie ziese chekeli ka mesachu no lemo so katho hipozo chla deri potigi ledi tie usu chvo u ka penefem hodzunu bade po location kirki kezelo roshokino kamasat hochunu ledo aronzi voliro deri jiswe piledi po kamasat hocha suse tigi suse ledi pom hodzunu bada ke suse musha po frequency lela shuliro ogo tike pusha vordi roto atonement how haliro tiche punova po chea ga suse musha rotorori ke krika kra chimu tiech morsho ke kra suse ba kids ceremonial process koliro tike bapi
there is goliro chala morosho Aaron order no po order no Aaronic order no liro chala morosho gacha repeat chala morosho gacha su bapi there is Christaviro ke di bolar kriegodaga muke vitodaga once for all vapo sawade mo poti petela chwade chala samari vide haki vigacha bamode haki vigacha me dori samari vide chati wade igacha susa kedi popese rosochega keziliro kunyogo du kripese di rosochya mesa toga Jesus piechya hergamo unblemished susafia de kunyo pesetchya jisue kedi bokashega potopo kasha he offered himself kepuma bamo toga jethemibo hergacha jomo tozogacha po offering risla perfect offering kepuma yop privodin mogacha kepuma chimogacha poesusa potopo kasagacha susunguli priestly order ugo mohokergacha Aaron violiro mo hano ugo ibrimi leshu ne provoliro hapo paradox boba haidi ke petzuza gacha ke mepo lelere gacha bo kelamne jisue poto poe piche poe zevo gaja to high priest risa po offering ri suri po la poto po piedo gacha ke mega cha musha Aaronic order no liro zevo gaja to kunori pilevi morichidi kunyo ko pesedi roshochia pomu how ke kri jisue piche gaja to suri cha mu poto po kharisha gacha both priest and offering susungusha kim hega cha po order no kerga pori Aaronic order no ker rosa so temie po succession chidi la kerga cha hyungudo dere jisue simo Melchizedek hyunu no she mu Melchizedek supuga katolesho no Melchizedek ze tuta tsapi yupo kenesu lukos simenole katola presto how tadze po context liro Abraham me lot mu po poquito go teze gata susungudi lavodi uko ke krigo ngumem ko khwadi uko zelavor ke jetiuno hai ke chedie popar asiro Abraham ke dollar mer mu ke di ke krigo mo ko lidi la ke vor ki Sodomu ke diue shavera jau ke dimi raja iri dikia ke jau nunu pose ke set yo pra Salem nu ke diu Melchizedek ri nye kradamu kubezu sevor Abraham tse mus poe subuga poe kerkrit tok ke penefer zevo tria priest of the most high God isi lavor de ko ibrinu mohola shuliro hauha Melchizedek jepugacha popo pojo mu poker poputsano ko je popenyo ke लिए mu po sedze porija temia hauha po beginning risimo po ending risimo si deri po u ke penyo fenyo kim he potazo po ke chachie zievo chsi bate Melchizedek order liro Jesus Christa zievo ka chhiu thasha eternal how ha me posieta di posie pola par ikachumode there is Jesus Melchizedek order no pattern no model no parkatla Jesus uko la zievo chagacha uko la rotorori chagacha mu pachi uko zievo ka jathu chdi uko la mehi melo uko suchdi thaya ka jasusa pozodo mupoe sivozodo how ha potela kedje susache ukronogino no levi mi go yeno no kerga Jesus mode Melchizedek possederissimo posierissimo iga Jesus portrays chelekenje sakemidi jisuri sum hedi tieze sietenu dogata susatasha mu tesiri to sizo ke do susiri tasha Melchizedek zievo ha poeke diemi ke dimi posa sekem hedi jisue pichega jato zievo ka jato royal priest jisu zievo royal priesthood sa ke di ye zievo mie deri ke di ye sa hai ke chupu ka chla
Jisu ro toro riuro ke vito ke koto musla hauki jagacha domo mo hauki jagacha uro toro ri chagadola ke kripo resala gacha Yesu jde Jisu ginu chatti shawade ke koto ke vito the superiority of Christ's sacrifice muchaseu po ugo rotorori chisde mogo ke lage lingulite ke pellebo petepel hubi ugo gi khaswade mujisu jepu ge chasewa pushikanyulio the perfecter of our faith you see the perfecter of our faith ibrigo kere kenyeno ngugelie ke pelle kha u ke tsu mu chitishia ka jao you see translation Holy Ro, the pioneer and perfecter of our faith, you see. Translation Kerkriko Poliro, the author and finisher of our faith, you see. La Jesu Christa ginunu ukepeleo tushwa kata sedega shuri mu chatiga shuri. Tiedzemie Old Testament nul hugachogo kimhega. Ukori Jesu Christa pelle ke liginunu uko kepelle sus mutile. Ukori uka penefa ukor chega chunu mo messiah po vorto ga chusu peledi uko kepelle khapesgi khakashgi nunu Jesu Christa ginunu Jesu Christa zau ginunu ukori kalali uko tie Jesu Christa vorwa ga chita tel huga chugo uko kedi bokem hedi kala ke lingule baga la pesievo di Jesu Christa lusha siesher hila siede sidi pokemeje ga shosokos mo hodi pelle ke liginunu ukori kalali ba so la tiedze meliro ngupie umhodzshdi umhodzameho ugoro la pesievo di moho deri po basis ro kemhetuzo kepelle pelle ke liginunu kalali kecha deri ugo pelle ke yesu ginunu su Jesu Christa ginunu chatish kecha author and finisher of our faith su ginunu parwe sla hachap oyo lesken yolir hanu uko moral integrity diatomiatos sebalivi musu vise musu semorosho deri diatomiatos segeliere biginunu ukepeleu chatiligenjegacha susapar ukepeleu suginunu udiatomiatoginunu tiligenje Mori utonu petra sedi mihol meliro work is worship is zizo kachake miri umha toche potu baga chasie saginurim hapoba meche idinu sedi utonu petra segacha so pokevi base very valuable pokevi base deri utonu petra segebala ukepeleusus tilenjagacha chatilegenjagacha susri lado move forward you go zeke kezagacha potolio uko spiritual experience eka tekrazaga chupo kerofazaga chupo more asiga chupo zega selesidi more amhogi nurisi more sisidi uko spiritual experience ke kriga susabaya musokos ukro hipesede hakropo sipe susalia sike metri salia there is spiritual experience po bada gacha su ginunu ukepeleu tsilikanje yo renega krawa how spiritual experience po bagatala no ukepeleu tsilekenje Jesu Christa ginunu zodo u spiritual experience u pie vordi Jesu Christa ze ke khilelio su cheke metishido there Jesu Christa samodi harapo hakara fagachupo sigachupo hito mori sigachupo zega sidi tokachla no ekepelenu chesechudo de kepenefe penyo sedo de igechu diebamo Lavordi, the author and finisher of our faith. Jesu Christa ginunu ugo kepelesus tsilige vi rebizo. La poginunu ugo kepelu chatisha mupo ginunu rebi tsilige vi rebizo kacha ugo suselesike. Lamne temia hauha. Kepelenu shi totisha. Kalhunuri totisha. Isidi cho angutisha ho. Isiga cho bagachla. Ugo bu pomme hozole nushe. Katoleshe susupu. Sla ugo bu pomme hozole ke.
Lao ko chithie ti che no tu vo ke chno Christ our foundation. How theoretical di ugo li si che per kra ke li su sri samor shwe. Deri ugo mi pese di Jesus Christa mo ho zole ke. Po mo ho ke legin unke pelleuri po cha ni chi le do. Uke vega to gori po ngu ke shigin no met le do. Mo Jesus Christa ki jula ke meru zoe. Por piso. Sla ugo kunye po nan ke kri ke chugo several contest ke ti puri word mo kitosh. There is how hazo. Uke penefe pori ke kri ke chugin no urchevor. So nan ke kri gorim ha ke vi ke kari bazo. Sla sige che poginu se e ke penefe ke ko ke japo bazole ige che sa nan ke kri go ginu ri tapi ke chri bazo. Ke penefe po ba ke che suse. The reward ke penefe sit tulega to we. Jesus Christa. Ke penefe temie chedil hu worship ke God man, God incarnate. Jesus ginu no ke penefe ngut tu ke lie ngut tu mungu pe vi to ke lie su we. La ke kri pe te ki recrie musala ko Jesus Christa se moligan temie poe ke penefe kripinul hu mo pokal hu chi do liro. Jesus Christa je ke pe ro ke lie ginu no zo do we. Mo ha ha pie ugo na je chdi ti che no to ke vo pe te ko no shei ke penefe bo ko cross mo Jesus Christa si pe su salie. Mupogino Racha Pesusalie. Poe Ugo La, the author and the finisher of our faith, Risawe. Ye Pubuja be Petets Shirtin. ngo ke zedi chale ku krisiri hesura pengo how ke zekeli lo pete ke ze sheta le do me chale ku krisiri hesura pengo Dear
Giêsu Christai cái bên nhau phơ bé si bên ngu cái sơ cái khốt thù rồi rồi thọ mua rồi cho vít chỉ cái gì Giêsu Christa rồi mua cái bên lệ chỉ chỉ cái sự về Giêsu Christa rồi cái kia cái mà sai như bùi Jehovah nó chỉ đó cái số ti hậu nu bùi cái cái chân nu hiểu có chỉ cái sala cái sala bé ziwe cái chanori cái sonori khá cái sonori hibu si cái sala cái lila mu no show cái lam bé zie mu chỉ đó cái tiêu japu ginu hiểu bu Giêsu Christai suposhi cái cha si mu le cái sala cái lam bé ziwe hiểu có chỉ đó earn cái lim hidi si cái lim hidi cái pu cái lim hidi hiểu bu Giêsu Christa sẽ đi hi cái pelenuri hi cái lunuri hapet tenu metro muhimmat zeu chudi pu cái le them ye preche ti son he bu Christa ma hodi luliche hapet tenu hi bu Christa gi thadi luliche iti ginu ki kuno zo sheri Christa bu metro chudi balik vino he me popo ko cross je Christa dori lidi hebu kripino diesno lusukile themi chje erna kelim hidi diesenori no hebu he khasile gi no lusile gi no he me popo ko cross je ego potela chile di jola padi chazono he go cha henuri keze ke ko thobodo te jabu kesse ke liye que tu que clico mori balie mo ego que pekro sava to peteno no he crosser que le tsuche Jehovah bu japi enie tsulie mu nie ze balije Jehovah bu pozie pi enie va pezilie mu nie krie nie ngumeje que le tsuche Jehovah bu poke ni ze pi enie mo holie mu nu ne pi enie tsuke le tsuche Jesus anu chayawe amen que pesi que je tipo selido Kia grupo la vorje musla kia se di ke pesi do mars radin he utspr se go ba vitozo sakrie bopu kia sudo vitozo sakrie liro Mrs. Zapuvino and Mr. Achie sakrie nyode sie was ever liro villa menyo chilie Mrs. Villa menyo liro Mrs. Kribu chilie wife of late Mr. Villa ko chilie unye Marja die Wednesday here bapu ki Pracheje Baptist Church ko himanunu nye kiya jo ko kesedo mo se ke hu kitikinu the he batyo ke hu buri kiya hawala chabaje ke se ke pesisia March japengu Thursday heli ro u ke hu chprchag ba legini no yasha gigi opu kiya chudo asie zevade mo pozeu li ro Aryan li ro ke olem jamir and tali nungla nye nyode onye marja pengu Thursday nye ke papoki Dimapur au Baptist aroko dan kan nunu uni kiya joko ke sedo musasie ke hu multi purpose hall nunu the he badio ke hu buri puti hawari lebadi vor japie hiki krichasa mo kiya ho halai chabaje ke se niki chasia seuli ro marja thenye Saturday here uke hu tsprami mikinie tejangunyo mu Michael unye kiya bado han he Baptist Church konomanunu ke bakpoki kiya joko ke sedo musasie PD Wild Apples Resort kizike konoma basanunu unye kiya reception bado tejangunyo liro daughter of late kiniletio terja mu Michael liro son of Mimiki Vichasa and Mintungo Izung unye kia ti haunu uke hu progobu kia lai chaba mu vor jabie ya sanyeri chase ke chase ke pesisia ke newly ro traffic committee ki chatinu request po ugo jedo kinu main town nu traffic regulation ka sa seller ka sa peteri sibade je
traffic regulation meji ga ba liro post office chau nu local ground lane ka sau nu cha ka sau no taler do mo siu nu UBC no phiria sala traffic committee ki zatino request poliro pe society no care ga go bo ni ko pe ziri post office area ki se ground nu cha ka sau ground lane ka sau nu ni ko gari ko jigi ha area nu park so wadi se sinu to voli je ka se ke PCC moro haki ha ugo ke khu ga ja se ke perili re ga da si ke tri je ke seba de pe kho jati nor jati nu khor ga jo go bu supermarket area nu ni go gari park so wa mu haki ha ke hu ki tie ki kho park che ga su ha avoid chili je ke se ke PCC ugo ke khu ga ja ke perie mo so ga ja si ga ja regulation chi ke jo je ke se ga bala traffic committee ki jati nu su se ke PCC ya che do diliu print out to vote ole mo ga la jadu da honu program ko pose ke PCC do sudu Monday dawn prayer kise ke ba pingu ki bala do Wednesday ke chatiu liro 3:30 mo ke ba thafa krisetyo ke hobu ke chat krata chos do Thursday heli ro thenu go peder cha basedi poti ke ba do han heli ro pitse me ke lu hasi munun ke cha peder cha ke hu ba do mo thenu go peteburi vor haunu ke pe cross je ke se ke PCC se chasiya han he achafni la ko pesiye ki hu advisor chagaba buvor japuti se sodo vorgaza sandeliro marza pode mu han he communion sandela do nyepu de se kaza sodo mu mission pemadi ke penyafa de se kaza sodo march liro mission month chaya BBC no mu suzidi uke hunu mission chagaba brochure information yo pori se parso do mu vorgaza sandin he za sodo so sie march crew nuliro mission pemadi ke huvo ga su chudo marza the than he apfku dolie ABCC mission director vorja puchu do marza ker pengun he reverend pelhuse hu belho ni pu dia se ka za do marza me fe kin he reverend dr chingmak chang founder of ECS po vorja puchu do sala japuti hagwari la modi ke pukolai ke chat sabaje mu march crew no mission man lai chabaje thalauli ro chi do kersok ke husie metsal cha heba do mo khresar go bu meri sije sala ke hu buri haunu badi ke perkola sunuya pagajigi chakre ka bagi ni ko temye ke kari ke ngubaya de ke sichom mo ka jri baya sala sichok ko mo gori je ke sesidi ke pero pe visa leje mo chakre ka bagi ri ke je fellowship se je ke se petigi chasia ho ni pu peje bu pete ko peje ho